Komunidade uma-kain 29 husi aldeia Lemorai, suku Vila Verde, postu administrativu Vera Cruz, konsidera governu halo diskriminasaun hanesan sidadaun timoroan. Kinta-feira semana kotuk, komunidade suku Vila Verde liuhusi konferénsia imprensa iha suku Vila Verde, Dili, hateten governu halo diskriminasaun ba komunidade suku Vila Verde la hanesan sidadaun timoroan seluk. Portavós Brízida Rosário Soares hateten, governu lori ona Papang mai Tidi iha rai ne'ebé ami hela, no husu atu loron rua nia laran tenke sai husi rai ne'e. Diskrimina duni tanba sira hatete dehan sei lori mai, mai ami povu ne'e, ami hakarak dehan lori mai iha oras servisu nian, 2 horas, 2 horas ka ou 7:30 to'o 12 horas, ou 2 horas to'o fali 5:30, ne'e kala ita sai ona. Lori mai Tidi ne'e 5:30, sira labarik sira ne'e halo tiha hotu, sira bolu ami ba hasai tiha foti, ami kontente dehan. Ami jaga Papa ne'e, la iha ema ida mai suru. Sira la fó saida. Sira la fó saida atu hira-hira. Só sira dehan de'it hanesan ne'e. Muru hanesan ne'e, blok hanesan ne'e, sira la konta tanba Estadu nian. Sira sura mak ami kalen oan, pregu oan, ai oan. Iha fatin hanesan Paulo Martinho Barbosa sente triste, tanba tuir loloos governu tenke rekoñese sira ne'ebé hela kleur ona. Tanba ne'e mak ha'u sente la di'ak tanba sá. Tuir loos ne'e, governu tenke rekoñese. Rekoñese ha'u ne'ebé mak hela kleur iha ne'e. Se karik ha'u mai okupa iha 99 ne'e buat ketak. Mas ha'u hela iha ne'e, governu tenke rekoñese. Ha'u hela iha ne'e, la'ós hela de'it. Uluk ha'u hela iha ne'e, mas ha'u kontribui ba ai-laran. Ne'e, ne'ebé ha'u la'ós ema be la'o rai ida ka, ema be badiu ida ka. Ne'ebé fatin ida ne'e, daudaun ba ne'e, ne'e ha'u-nian. Ne'e ha'u rasik mak hasai ha'u-nia kosar-been ba halo. Doutór ne'e fó fatin ne'e ba ha'u hela ne'e. Ne'ebé la'ós ha'u mai ba okupa fali 99 ka. Iha ha'u foin daudaun ne'e la iha, ha'u hela kedas Indonézia tempu. Iha ha'u servisu kedas iha ne'e mak ha'u hela iha ne'e. Ha'u lori kareta hanesan ambulánsia ne'e iha saúde, Dinas Kesehatan Kaikoli. Iha sorin seluk Francisca da Silva dehan, antes ne'e governu fó tempu fulan rua. Ya, xefe, hanesan ne'e mais ou menus tenke fó toleránsia uitoan ami para ami mós buka fatin kos tanba agora ami hola labarik barak, estudante mós barak. Ne'ebé ami hakarak ne'e fó toleránsia. Mas nia simu ha'u nia dehan hanesan ne'e mana, iha ne'e ne'e tempu badak. La sala, aban hanesan ne'e, bainrua hanesan ne'e, ami sei mai karta husi Ministériu Saúde mai, ami sei mai buka ita-nia xefe suku, xefe suku sei lori karta konvite ba diretamente ba ita-boot sira, ba sira ne'ebé grupu 1, sira sei bá foti uluk osan, maka sira bá foti sira-nia osan ne'e mai ne'e sai ona. Ne'e tuir ha'u-nia preokupasaun ba ami, hanesan sira ko'alia ne'e la tama iha ami ne'ebé ne'e ida to'o, tanba sira iha enkontru sira ko'alia dehan sei fulan rua. Maibé horisehik sira lori Papa mai atu, sira dehan aban bainrua hanesan ne'e tenke bá foti osan, hanesan balu sira mai konvite bá foti osan ne'e mai sai ona. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.